can only hold elections within a territory of your jurisdiction as a country. And it is of interest whether an honorary consulate has such territory. Vhadzulapo vha Afrika Tshipembe vhane vha dzula mashango ḓavha vho ṋetshedziwa u swika ḽa 22 ḽa uno ṅwedzi wa Lambamai u itela uri vha kone u votha khetho miguṱe dza ḽa 29 ḽa uno ṅwaha. The dispute between the parties needs to be adjudicated and determined having regard to the totality of the evidence that needs to be placed before this court. Mulandu wa mutsireledzi wa kale wa lushaka wa u lwela masheleni a mbadelo a ndivhuwo ya mushumo wavho ane a vhaleliwa kha rannda dza dzimilioni wo bvisiwa kha mutevhe wa milandu ya tshihaḓu. I would have preferred to win. First of all, congratulations to Real Madrid to reach the semi-finals. They defend. Vhatsireledzi vha tshiphuga tsha UEFA Champions League vhane vha vha Manchester City vho bvisiwa kha muṱaṱisano uyu. A ndi madekwana nṋe ndi tshifhiwa doyoyo ndi vha anetshela mafhungo nga Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Vha khomishini yo ḓiimisaho nga yoṱhe ya dzikhetho IEC vha khou ṱuṱuwedza vhadzulapo vha ḽino shango vhane vha khou dzula mashangoni a nnḓa uri vha shumise maitele a online a u ḓiṅwalisela khetho u itela uri vha kone u khetha khethoni guṱe dza ṋaṅwaha. Ḓuvha ḽa u fhedzisela ḽa u ḓiṅwalisa kha vhadzulapo vhenevha ndi vhege i ḓaho nga Musumbuluwo. Vha ḽihoro ḽa DA vho ya khothe vha tshi khou itela vha IEC mutsiko wa uri vha vule zwiṅwe zwiṱitshi zwinzhi zwa u khethela u itela vhadzulapo vha ḽino shango vha re mashangoni a nnḓa, zwihulusa ḓoroboni ya Perth na Malta hune ha pfi a hu na zwiṱitshi zwa u khethela. Vha IEC vha ri a zwo ngo leluwa u fara khetho u itela vhadzulapo vha re mashangoni a nnḓa sa izwi hu na milayo ine ya fanela u tevhedziwa. We've been alert to the travel that out-of-country voters have had to go through in the past and previous elections. And part of our introduction of online voter registration was also assisting them not to travel those distances twice for registration and voting. And we expected them that they will plan for the election itself. Now, there are a few nuances in this matter. You can only hold elections within a territory of your jurisdiction as a country. And it is of interest whether an honorary consulate has such territory, and therefore it raises issues of international law and the various conventions around this on what would be regarded as a territory of South Africa in Australia for us to be able to conduct an election. But we are not the authority on that or the mandated institution for that. Hu khou thoma zwifhinga zwiswa u bva tshe ha vha na muvhuso muswa wa dimokirasi fhano Afrika Tshipembe hune lwa u tou thoma Vho Nkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe vha ḓo lwela zwidzulo buthanoni ḽa lushaka na kha mavunḓu. Vhaṅwe Vho Nkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe vha na fulufhelo ḽa uri vha nga zwi kona u imelela vhakhethi buthanoni ḽa lushaka khathihi na kha mavunḓu. Vho Nkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe vha 11 vha khou ḓo dzhenela khetho guṱe dza ṅwedzi u ḓaho. Ramabindu ane a vha na miṅwaha ya 56 Vho Louis Liebenberg ndi vhane vha ḓo dzhenela mbambe ya dzikhetho lwa u tou thoma sa nkhetheni o ḓiimisaho nga eṱhe. Ramabindu avha vho ḓitika nga u vhuedzedza shango kha vhaṋe vhaḽo khathihi na uri bannga dzi langwe nga muvhuso. We must take the mineral wealth and the permits out of the hands of the state. And now you're going to say to me, that's a bit of a contrasting statement. There are certain things that rural communities and that our communities itself can take care of. And that is our minerals in our area. We know what the minerals in our area is. Vho Anele Mudau vhane ndi kale vha kha zwa polotiki na vhone vha khou ṱoḓelwa tshidulo tsha u vha kha Buthano ḽa Lushaka. Vho Mudau vhane vho no ḓi vhuya vha vha muraḓo wa phalamennde nga fhasi ha ḽihoro ḽa Cope vho rwela ṱari zwipikwa zwavho fhaḽa Constitutional Hill he vha lungamesa kha u sika mishumo khathihi na vhulamukanyi. If the corrections of the past are not offending anyone, it means we're not doing anything. And if the people that were, that designed this system to be how it has been up until now, they are happy with how it is. It means, again, we are not doing the necessary change that we, are, we have committed to do. So the point of um, um, uh, political parties not serving anyone is out there for every single South African to see. Vho Zackie Achmat vhe vha rwela zwipikwa zwa ḽihoro fhaḽa Western Cape vhege yo fhelaho vha ri arali vha nga wana tshikhala tsha u ya phalamenndeni vha ḓo ṱoḓa u vha muraḓo wa komiti ine ya sedzesa masheleni a muvhuso. What I think government has taken away from all working class people is dignity. And that dignity has to be restored. And it can only be restored by working class people working together. We cannot fix SASSA for colored people only. We cannot fix Eskom for black African people only. We have to fix it together. And what I believe we must firmly do, understand the material realities of racism in our country, the divisions in our country, and try to bridge them. Vho Nkhetheni khathihi na vhaṅwe mamalo vha ḓo tea u tou dzinga dza khwaṱha u kunga vhakhethi vha no swika miḽioni dza 27.7. Mulandu wa mutsireledzi wa kale wa lushaka wa u lwela masheleni a mbadelo a ndivhuwo ya mushumo wavho ane a vhaleliwa kha rannda dza dzimilioni wo bvisiwa kha mutevhe wa milandu ya tshihaḓu ngomu khothe hune wa ḓo dovha hafhu wa thetshelesiwa nga ḽiṅwe ḓuvha. Fhedzi ofisi ya mutsireledzi wa lushaka i khou fanela u lifha dzulo ḽa ṋamusi. Vho Mkhwebane vho ya khothe khulwane ṅwedzi wo fhelaho vha tshi khou ṱoḓa uri u haneliwa havho u badeliwa masheleni a u vha livhuwa nga mutsireledzi muswa wa lushaka Advocate Vho Kholeka Gcaleka zwi dzhiwe sa zwi siho mulayoni. Dzulo ḽa khothe ḽa online ḽa mulandu wo swikiswaho nga mutsireledzi wa lushaka wa kale Vho Vusiwe Mkhwebane hune vha khou ṱoḓa u badelwa masheleni avho a u vha livhuwa mushumo. Khothe i kha ḓi tea u ṋetshedza tsheo kha mulandu uyu. The present application is a matter of great importance to all parties concerned. It raises issues of a complex nature before this court. And then the outcome of these proceedings holds serious consequences for both the parties before the court. On the side of the respondents, if the relief is to be granted, um, it will have an impact on, on, on further matters that might be placed before this court in future of a similar nature. And on the side of the applicant, it will also hold consequences for the applicant if this relief is to be refused. It is against this backdrop that I hold the prima facie view that the dispute between the parties needs to be adjudicated and determined having regard to the totality of the evidence that needs to be placed before this court. Vhoramilayo vha Vho Mkhwebane vha ri ho vha na u sa tevhedza maitele one nga ofisi ya mutsireledzi wa lushaka zwi tshi kwama tshifhinga tshe tsha vha tsho tiwa tsha u ṋetshedza dzirekhodo. I raised it with my learned friend because I wasn't sure if he was aware. I said, well, you can't give us an answering affidavit. You must give us the record. It was on that occasion that the record was promised to be given on, on Monday. Instead of being given a record, we were given something called an answering affidavit and a, no, a condonation notice. Musi khothe i tshi khou ṱoḓa u ḓivha uri ndi ngani ofisi ya mutsireledzi wa lushaka i songo tevhedza maitele o teaho, ramilayo wayo uri zwifhinga zwe zwa vha zwo tiwa a zwi pfali. The first question is, did the applicant formulate reasonable time frames? Now, well, is it your case that it was not reasonable? Absolutely not. If you we, we examine that at paragraph 11. Musi khothe yo no thetshelesa makumedzwa u bva kha masia oṱhe, yo tshea uri fhungo iḽi a ḽi thu tou vhibva tshoṱhe hune ḽa khou tea u dzulelwa nga tshihaḓu, hune ḽa khou tea u vha ḽo bviswa kha mutevhe wa milandu ine ya khou tea u dzulelwa khothe nga tshihaḓu, hune ḽa ḓo wanelwa iṅwe datumu. Ofisi ya Mutsireledzi wa Lushaka yo ṋewa ndaela ya uri i swikise dzirekhodo na mbuno dzi pfalaho dza u hana u badela Vho Mkhwebane masheleni avho a u vha livhuwa mushumo phanḓa ha ḽa fumiṱahe ḽa Lambamai gidimbili fumbili iṋa. Ofisi iyi yo dovha hafhu ya ṋewa ndaela ya u badela masheleni a vhoramilayo. Muḓivhi wa vhuṱanzi ha ṱhingothendeleki Vho Gideon Gous vha ri rekhodo dza ṱhingo dzi khou sumbedza uri vhahwelelwa kha tsengo ya bulayo ḽa Senzo Meyiwa vho vha vha tshi khou davhidzana nga tshavho. Vho Gous vho ṋekedza vhuṱanzi malugana na zwithu zwe zwa wanala ngomu ha ṱhingo dza vhahwelelwa vhavhili nga tshifhinga tsha musi vhe tshiṱokisini. Vhanna vhaṱanu vha khou sengiselwa bulayo ḽa ṅwaha wa 2014 ḽa mukapuṱeni uyu wa kale wa Bafana Bafana Senzo Meyiwa khothe khulwane ya Pretoria. Matavhi a poswo a 27 o vala u mona na vunḓu ḽa Limpopo. Tshumelo iyi ya dziposwo ndi kale i tshi khou ṱangana na khaedu dza masheleni he na khothe khulwane ya Pretoria ya ṋea ndaela ya uri i vhewe nga fhasi ha vhaphulusi vha mabindu mahoḽa. U valiwa ha matavhi aya tshumelo ya poswo zwo kwama vhadzulapo vhane vha ḓitika nga tshumelo yeneyi zwi tshi ḓa kha u rumela na u ṱanganedza maṅwalo khathihi na tshumelo ya dzibannga. Kha vhunzhi ha vhathu vha dzulaho vhuponi ha mahayani, posoni ndi hone fhethu hune vha ita zwithu zwinzhi zwo yaho nga u fhambanana sa u shumisa bannga, u vusuludza ḽaisentsi dza mimoḓoro, u rumela maṅwalo khathihi na zwiṅwe. Muṅwaleli muhulwane wa dzangano ḽa vhashumi ḽa Communications Workers Union kana CWU Vho Amos Mofokeng vha ri afha vunḓuni hu tou vha na madavhi mavhili fhedzi ane a khou shuma, davhi ḽa Polokwane na ḽa Westenburg. Miraḓo ya lushaka vha ri u valwa ha maṅwe madavhi afha vunḓuni ḽa Limpopo zwi khou kwama nga nḓila i sa takadzi u kona u swikelelea ha dziṅwe tshumelo. As elderly people, we can't do emails, but with the post office, we were able to get letters. Now that they have shut down, it's very painful. We want the government to help us. We were able to get letters from far away when the post office was operating, but now we can't get anything because they are closing down, which means we can't get letters anymore. Vhadzulapo vha ri vha khou ṱoḓa muvhuso u tshi dzhenelela uri vha kone u swikelela tshumelo afho kusini kwa havho. We are pleading with the government to assist us open the post office. Those people who used to work here are now unemployed. Vhashumi vha poswo vha paḓaho zwigidi zwiṋa vha khou ṱanganedza maṅwalo a u fhungudziwa mushumoni afha Limpopo u bva tshe uno ṅwedzi wa thoma. Minisiṱa wa Vhashumi Vho Thulas Nxesi na Minisiṱa wa Vhudavhidzani Vho Mondli Gungubele ndi vhe ngavhuya vha amba uri vha kha therisano nga ha vhumatshelo ha vhashumi. Musi zwi tshi zwo ralo, vha poswo vha ri vha khou fhungudza vhashumi sa nḓila ya u tshidza poswo. Vhone vha ri vha ḓo bva mulomo musi mushumo uyo woṱhe wo no ṱhaphudzwa. Minisiṱa wa Muḓagasi Dokotela Vho Kgosientsho Ramokgopa vha ri ṱhahelelo ya muḓagasi i khou thithisa luvhilo lwa u thomiwa ha thandela dza muḓagasi dza zwiko zwa mupo u mona na shango. Vho Ramokgopa vho amba vhe ngei Kenhardt vunḓuni ḽa Northern Cape kha mushumo wa u rwela ṱari thandela khulwanesa ḽifhasini dza muḓagasi wa sola na beṱiri. Matsina vha songo ṱutshela kule ri tshi vhuya maragani vha ḓo pfa nga ha tshumelo ntswa ya goloi dza thekhisi dza phuraivethe ine ya pfi Shesha. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Nḓisedzo ya tshumelo dza ndeme i kha ḓi vha khaedu khulwane vhukuma kha vhunzhi ha mimasipala u mona na shango. Ngei Mpumalanga, vhadzulapo vha fhaḽa Bushbuckridge vha khou ṱahisa mbilaelo dzavho malugana na ṱhahelelo ya maḓi, bada dzi si dzavhuḓi, muḓagasi, vhutshinyi khathihi na u shayea ha mishumo. Musi ho tou sala fhedzi ṅwedzi muthihi phanḓa ha khethoguṱe dza ṅwedzi u ḓaho, vha ḽihoro ḽa EFF vho farana zwanḓa na vhadzulapo he vha matsha u ya mimasipalani fhaḽa masipalani wa Bushbuckridge vha tshi khou bya nḓisedzo ya tshumelo. Bushbuckridge ndi masipala wa mahayani nahone wo shayaho une wa vha na thaidzo ine ya khou bvela phanḓa ya nḓisedzo ya tshumelo i si yavhuḓi. Vhadzulapo vha khou vhilaela nga ha u sa vha na maḓi, bada dzi si dzavhuḓi, tshumelo ya muḓagasi, vhugevhenga khathihi na u shayea ha mishumo. We don't have water. Sometimes they took out at 5 o'clock in the afternoon, bring back in 7 in the morning. Maybe 6 hours, 8 hours, there's no water. We can't get a job, mostly as women. I submitted my CV to you looking for a job at Masipala. Then he will tell you that, okay, it's fine. Can we have like a relationship for you to get this job? Kgaugelo Mabuza ndi muṅwe wa vhaswa vha fhaḽa Bushbuckridge vhe vha si ḓiṅwalisele u khetha. Nga murahu ha u ṱhaphudza murole wa maṱiriki, o thoma mushumo wa u fhaṱa u itela u ḓiṱunḓela fhedzi zwa sa ye thambo. Ka mo Bushbuckridge a re na mmereko, that's why re dizamela rena a ba tashi batho kore vele a gona selo ro dizamela gore re di pholoshe le rena mo lefaseng. Zwiṱaraṱa zwa Bushbuckridge zwo vha zwo shanduka u vha muvhala mutswuku nga mivhala ya ḽihoro ḽa EFF. Miraḓo ya ḽihoro iḽi khathihi na vhadzulapo vho ḓo ya ofisini dza ha masipala vha tshi khou bya nḓisedzo ya tshumelo ya khwine. They can't deliver water to our people. The roads are dilapidated. You can see the road infrastructure is horrible. In actual fact, there are roads that have been under construction from as early as 2011, which remains incomplete. We have Mapulaneng College, which and money was set aside to revamp that college and to get it working. We still see it being undeveloped, and our kids can't go to school there. The hospital itself, it's in a dire state. We see the sewage running into people's houses. So really, the levels of incapacity and incompetence of the municipality are beyond par. Vha masipala wa Bushbuckridge vha ri vha ḓo fhindula zwililo zwa vhadzulapo hu si kale. Tshumelo ntswa ya goloi dza dzithekhisi dza phuraivethe ine ya pfi Shesha yo roluwa ṱari ngei Sandton devhula ha ḓorobo ya Johannesburg. Iyi tshumelo ine ya languliwa fhano Afrika Tshipembe i khou ḓo thoma u shuma nga ḽa u thoma ḽa ṅwedzi u ḓaho wa Shundunthule, hune ya khou shumisana na nḓowetshumo ya thekhisi dza nnyi na nnyi khathihi na vhaṅwe vhatshimbidzi vha thekhisi dza phuraivethe. Iyi tshumelo ya Shesha i khou ḓivhea phanḓa kha dziṅwe tshumelo khulwane dza dzithekhisi dza phuraivethe dzine dza vha hone nga tshino tshifhinga dzo no nga Uber na Bolt. Zwine tshumelo iyi ya khou fulufhedzisa zwone ndi mitengo ine ya dzula yo pimiwa i sa shandukisiho khathihi na tsireledzo khulwane kha vhanameli na vhareili. This baby is going to grow from here to the whole 9 provinces. This baby, I get it, this baby is crawling today. This baby utlo shesha. Price fluctuation is one of the issues that us customers face. The price increase during the busy days, the high demand, and the security, of course. I want to speak to the drivers because I'm happy. Leadership, that they are here. Leadership, your drivers should not let you down. Yes. The behavior of your drivers, whoever is in this meeting representing the driver, I don't know whether it's association or any form of the forum of drivers, that you be part of this industry. You are the eyes and ears, the mouth, and the protectors of this industry. So zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi hune rannda ya vhonala yo dzika musi i tshi khou vhambedziwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dolara ndi 19 rand 14 cents, bondo ndi 23.82 cents, euro ndi 20 rand 40 cents, ngeno pula i 1 rand 37 cents. Masina mikovhe fhaḽa JC khou vhonala i nṱha. Kha zwibveledzwa musuku ndi $2,375, platinum ndi $943, oil i songo kunakiswaho ndi $86.97 nga fagi. Masina kha zwa mitambo, vhatsireledzi vha tshiphuga tsha UEFA Champions League Manchester City vho bvisiwa kha muṱaṱisano uyu nga murahu ha thaho dza miorani nga Real Madrid mutamboni we wa vha u tshi khou tou nyanyula vhukuma ḓoroboni ya Manchester Madekwe nga murahu ha musi thimu idzi dzo tamba u lingana nga tshikoro tshithihi nga ngeno na nga ngei Madekwe kha muṅwe mutambo wa dzi quarter final. Zwenezwo Madekwe thimu ya Bayern Munich yo kunda Arsenal nga tshikoro tshithihi kha gumba ngei Germany. Afho vha tshi zwi ḓivha na u anetshela mafhungo a fhelufhala tshifhinga madekwana kha vhe avhuḓi matsina kha vha lindele mutsho na gombakomba ndi ndanganeni wa ha mudau. Ndi Ndi madekwana kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimele ya mutsho ya madekwana a ṋamusi. Vhapfumbi vha mutsho vhe madekwana ṋamusi kha ri lavhelele aiwa makole o tibaho kha ḽa fhaḽa phendelashango ya vhubvaḓuvha. Ayo makole a khou dovha hafhu a fhelekedzwa na nga mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali. Kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha ḽo ima nga tshivhumbeo-ḓe. Musi ri tshi lavhelesa nyimele ya mutsho ya matshelo ri khou dovha hafhu ra vhonela mimuya kha iḽa ri tshi lavhelesa fhaḽa tshidzikini tsha shango yo ḓiṋea maanḓa atsina-ha a huna na shotha zwaḽo ḽine ḽa khou vhigwa matshelo ḽi tshi tsha. Kha ri mbo ḓi ḽi mona ri lavhelese dzithempheretsha dza madekwana a ṋamusi. Kha ri thome nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng hune ra khou bikelwa mutsho wavhuḓi vhukuma ngeno ḓoroboni ya Johannesburg a tsini na fhaḽa Springs. Vereeniging hone aiwa dzithempheretsha dzo gonya dza swika fhaḽa kha 25, Pretoria nahone aiwa ndi 26. Kha ri mbo ḓi tsa hayani vunḓuni ḽashu ḽa Limpopo ra lavhelesa fhaḽa hayani Musina, Giyani, Ṱhohoyanḓou na fhaḽa Tzaneen ndi mutsho wavhuḓi vhukuma madekwana ṋamusi khathihi na matshelo. Phalaborwa dzi ḓo gonya dzithempheretsha dza swika kha 34 musi ri tshi gonya tshi hafhaḽa Lephalale, Thabazimbi na fhaḽa Vila-Vila. Ndi mutsho wavhuḓi vhukuma une wa khou vhigwa madekwana ṋamusi khathihi na matshelo. Vunḓuni ḽa Mpumalanga nahone ri khou vhona fhaḽa Skukuza na fhaḽa Mbombela ndi dzithempheretsha dzavhuḓi vhukuma. Ermelo ndi 25, matshelo eMkhonto ndi 27. Kha ri mbo ḓi ya fhaḽa vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal he ra vhona hone mimuya i tshi khou vhudzula nga vhuhali, fhedziha dzithempheretsha dzo dzika vhukuma fhaḽa Richards Bay, Durban na fhaḽa Port Shepstone. Vryheid nahone aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 21. Musi ri tshi ya Eastern Cape hone ndi tshi lavhelesa fhaḽa Maletswai, Nxuba na fhaḽa kwa, kwa Nonjoli ri khou vhona u mutsho wavhuḓi vhukuma madekwana ṋamusi. Musi ri tshi lavhelesa fhaḽa Makhanda dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 28. Musi ri tshi ya nalo ri tshi lavhelesa fhaḽa vunḓuni ḽa Western Cape nahone ri khou vhona uri kha ḓi bvuwa hu na makole o tibaho fhedzi a ḓo balangana ḽi tshi ṱavha. Ndi dzavhuḓi vhukuma dzi temperature fhaḽa Cape Agulhas a tsini na fhaḽa Mossel Bay. Kha ri mbo ḓi ya devhula Kapa nahone hune ra khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa madekwana ṋamusi fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Calvinia, Sutherland na fhaḽa Carnarvon. Musi ro sa fhaḽa Kimberley aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 27. Kuruman Ndi dzavhuḓi vhukuma dzithempheretsha madekwana ano. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa fhaḽa Free State hune nahone ra khou vhona mutsho wavhuḓi fhaḽa ḓoroboni ya Bothaville, Kroonstad na fhaḽa Welkom. Ficksburg hone dzi ḓo gonya dzithempheretsha dza swika fhaḽa kha 26. Musi ri tshi ya Wepener nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi une wa vha dzithempheretsha dza hone dzi aiwa ndi dzavhuḓi vhukuma. Graaff-Reinet nahone aiwa ri khou wana u mutsho wavhuḓi vhukuma. Musi ri tshi lavhelesa fhaḽa vunḓuni ḽa North West nahone ndi hune ra khou vhona hone mutsho wavhuḓi vhukuma fhaḽa ḓoroboni ya Vryburg a tsini na fhaḽa Bloemhof. Musi ri tshi sedza fhaḽa Taung dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 29. Ri tshi gonya ri tshi ya fhaḽa Tosca ndi 31, Vryburg hone ndi 29, Mahikeng hone aiwa nahone ndi hune ra khou vhona hone aiwa ndi 29. Helino ndi kombakomba kha vhe madekwana vhuḓi. Ah.